Aitäh, et kõik tulite täna siia. Ma tean, täna on Koit ja Taura telekas. Võib-olla jõuame neid ka vaatama värki, aga üleeile oli 9. mai, eks ju. Ja nagu väga huvitav oli käia linnas nagu ringi vaata. Venelased olid putsi joonud ennast. Kõik olid lihtsalt joogid käes nagu Dien Pobjede, nagu hurraa! Ja ma ei tea ajaloost väga palju. Üleeile ma ei teadnud, mis asi on 9. mai. Ma just kõndisin tänaval, vaata, mingi vene tüüp tuli ette nagu Dien Pobjede! Ja siis ma vaatasin teda, et nagu, mis võidust sa räägid? Alles esimene poolfinaal on Eurovisioonil. Tüüp eriti optimistlik. Sest nagu minu kogemus on öelnud, et ei tasu liiga optimistlik olla, vaata, sest reaalsus ei vasta kunagi ootustele. Käisin juuksuris. Reaalsus ei vasta ootustele. Vaata, sest nagu sa alati loodad, et nagu tuleb lahe, eks ju. Ma mõtlesin ka, et nagu ma tulen juuksurist, nagu ma olen kena, ma olen hurmur, vaata, rebin naisi, vaatan peeglisse, ma olen Brad Pitt. Reaalsus oli see, ma vaatasin peeglisse, olin nagu, okei, ma olen ananass. Järgmised kuupaar, ma olen ananass. Juuksur oli muidugi nagu, mis sa ajas pole üldse ananassi moodi, vaata nagu suvikõrvits rohkem. Reaalsus ei vasta ootustele. Ma olen elus ühel perioodil olnud kiilakas, kui ma olin sõjaväes. Ma arvasin ka, et näeb hea välja. Ei näe, ei olnud Vin Diesel, vaata. Ja nagu sõjavägi oli juba kohe algusest, otsast lõpuni absurdne kogemus, juba kohe algusest. Arstlik komisjon, kõige esimene samm, eks ju. Ma läksin arstliku komisjoni. Nad küsivad sult küsimusi, veenduvad, et sa oled terve, sul ei kuku küljest ära midagi. Ja siis ma läksin sinna ruumi sisse, arstid olid seal, eks ju, küsisid, et jah, et ega teil nagu suguvõsas neid vaimuhaigusi pole esinenud. Ma olin nagu, ei, minu teada mitte. Küsite, et ega te narkootikume pole tarvitanud. Ma olin nagu, siis küsisid, ega te ei ole olnud seksuaalvahekorras teiste meestega? Ma olin nagu, teiste meestega? Teete nalja. Ma olen Timole truu. Nii mind Kuperjanovisse pandigi. Igal lool oma algus, vaata. Ja nagu ma ütlesin, sõjaväes peaetakse paljaks, ma olin kiilakas, eks ju. Mingi see 2,5 kuud oled see baastreening, siis saad koju esimest korda. Ja mu sõbrad nägid mind esimest korda elus kiilana. Siis üks mu sõber vaatas mind, et nagu beebilõust. Siis ma olin nagu, okei, et nagu beebilõust, et ta on karm räppar, vaata. Päris lahe, sa arvad, et ma olen beebilõusta moodi. Ja siis ta vaatas mulle otsa nagu, et mingi räppar on ka selle nimega või. Ja ma ei tea, kui palju teist kuulavad räppi, kui kursist te olete nagu... Ma väga palju ei tea tegelikult, ma olen nagu aus. Ma ei tea väga palju Eesti räpist, aga mind lihtsalt huvitab, kuidas räpparid oma nimesid valivad. Näiteks, ütleme kas või beebilõust nagu. Nagu, mis su teised nimevalikud olid, et sa oma elus sinna punkti jõudsid? Kas sa olid nagu, sa istusid laua ääres, mõtlesin nagu, kurat, mis ma panen ikka beebilõust päris hea, titemoll oleks labane. Ja nagu beebilõust pole isegi kõige veidram nimi. Niuke räppar on Eestis olemas nagu Öökülm. Öökülm. Mõtle, kas see on gängsta või? Kas ta saab tulla laulus nagu joo, ma olen öökülm, kui minuga nussid rikun su porgandisaagi ära. Muidugi nagu, ma ei ole vaata see tüüp ütlema, mis on gängsta või mis mitte. Mu nimi on Ardo. Ma ei tea, mis nimi seal. Ema ütles mulle, et tead, Ardo on Itaalia nimi. Siis ma olin nagu, tere, äkki ei ole küll. Ardo ei ole Itaalia nimi, Ardo on Bulgaaria taksojuht. Kõige paremal juhul. Pluss on see, et ta ei ole väga levinud nimi. Ma käisin koolis, meil oli mingi 5 Kevinit, oli ikka klassis. Ja lapsed, neil ei ole taktitunnet, neil ei ole, et palju Kevineid, et sa oled siis Kevin Tammeots, sa oled Kevin Järveküll. Ei, meil oli lihtsalt nagu, sa oled paks Kevin. Rikas Kevin, usklik Kevin, prillidega Kevin, haisev Kevin. Prillidega haisev Kevin olid üks ja sama isik.
väga tark poiss, nagu väga tark, lõpetas kuldmedaliga kooli, mina lõpetasin hõbemedaliga, Paks Kevin lõpetas šokolaadimedaliga. Jällegi iga ühe oma vaata. Aga kui kõige huvitavam oli usklik Kevin, sest nagu Mikk ka rääkis, et meil ei ole seda jumala usku nagu. See asi on suht võõras meile ja siis oligi nagu noor tüüp, tahtis ikka midagi, mingid noored poisid tahtsid mingit Xboxi või PlayStationit, eks ju. Rääkis meile kogu aeg, et jaa, võiks ikka PlayStation olla. Küsisime, et oled sa öelnud ka siis kellelegi? Ta ütles, jaa, iga õhtu jumalat palun. Vaatasime teda, et sa oled peast soev. Kuidas sa saad olla nii loll ja jumalat palud? Kõik teavad, sa pead küsima jõuluvanalt. Kuidas saab Jumal sind aidata? Kui sa loed piiblit, sa saad teada, Jumal võib ainult sinu ema kahtlastel asjaoludel rasedaks teha. Ja seda võib jõuluvana ka teha. Ma mäletan, ma olin mingi, ma ei tea, mingi 7 äkki, kui ma mõtlesin, et ma olen hästi täiskasvanu, vaata, ma ei usu enam jõuluvana, läksin ema juurde, et kuule ema, et seda häält mul ei olnud päris, kuule ema. Aga mis et tegelikult jõuluvana ei ole olemas, eks ju. Jõuluvana on minu isa, kellel on kostüüm seljas. Ja siis ema vaatas mulle otsa, et ei, kallis, et isa ei käi nii tihti kodus. Siis ma olin okei, no mul pohhui, kellelt ma kinke saan. Ja nagu ma ei taha siin ka väita, et kas keegi peaks uskuma jõuluvana või mitte või jumalat või mitte. Sest tegelikult ma lugesin natuke piiblit ja tegelikult seal võib olla õppetund ja sa võid kanda selle üle tegelikult tänapäeva ellu. Vaata, täna meil praegu Eestis on see IT-värk on hästi kõva, e-riik, e-värgid. Ja seda piiblis tegelikult natuke on asja olemas, vaata. Ma lugesin alguses, kohe alguses oli Aadam ja Eva, Eedeni aed, kõik oli hästi tore, lõvid ja jänesed, kõik olid sõbrad, eks ju. Ja siis millegi pärast Eeval läks kõht tühjaks, läks sõi natuke õuna. Ja siis paar päeva hiljem Jumal tuli külla neile, vaatas, mis teevad seal. Siis ta nägi seda õuna, millest oli tükk ära ammustatud. Vaatas seda, oli türa, kumb teist see äplipede on siin. Sina, kao nahku. Sa ei takistanud teda, sa kao ka nahku oli vaata. Põhimõtteliselt, mis ma öelda tahan, et Jumal on Microsofti usku tüüp. Ja see ei ole, ma ei ütle seda kerge südamega vaata, sest kui Jumal on Microsofti usku tüüp, siis järelikult üks hetk ta vaatab oma loomingut, ehk siis inimest, ja ta hakkab sellega nussima. Tuleb kuskilt, ma eeldan, et ta tuleb taevast alla inimese juurde nagu Jürmo. Oled sa rahul sellega, kuidas ma sind lõin? Kas kõik on see, kus peab olema? Siis Jürmo on jaa, see päris tore on. Siis Jumal on, ahah. Aga sa väikest upgrade'i ei tahaks või? Jürmo on ei suuri. Jumal, selge. Järgmine päev tuleb uuesti. Aga nüüd ei taha upgrade'i. Jürmo on, ei, ikka ei taha. Jumal on selge, tuleb järgmine päev jälle. Nüüd ei taha upgrade'i või? Jürmo on kunagi ei taha seda upgrade'i. Jumal on, selge. Siis viimane päev tuleb. Tead, Jürmo, ma vaatan, sa oled selle upgrade'iga natuke kahe vahel. Ma annan sulle valiku. Siis teeme upgrade'i praegu või poole tunni pärast. Siis Jürmo on türa mitte kunagi ei tee Jumal. Selge, teeme homme. Ja ma pakuti seda Windows 10. Ma ei võtnud. Isegi kui tasuta sai. Ja ma ei võta üldiselt eriti palju pakkumisi vastu. Ja mis on raske tegelikult, sest tänapäeval Eestil igal pool pakutakse. Teate seda ütlust, eks ju Hemingway kunagi ütles, et igas maailma sadamus on üks eestlane. Tänapäeval selle vastend võiks olla, et igas Eesti kaubanduskeskuses on üks müügimees. Ja teate, et see on tõsi, te lähete kuhugi Selverisse, Rimisse, igal pool need tüübid on kohe turjal. Kohe on küljes vereimejad, käivad pinda ja ma ei taha siin hakata nimesid nimetama ja öelda, et nad kõik on LHV-st, aga mis siis ikka vaata. Sa ei saa kuhugi rahulikult minna, see on jumala ehmatav, lihtsalt kõnnid Selverisse sisse järsku mingi tüüp on, kus sul pensionifond on? Siis ma olen ja siis on, seda panka ma ei tea, aga LHV on parem kindlasti. Ja siis ma tean, mis öelda, ma kogun ennast, ma tean, mis teha selles olukorras. Ma kogun ennast, vaatan talle otsa, mul on juba LHV-s.
ja siis see tüübid naeratus kaob näost ära, ta on nagu poiss, sa valetad nii, et silm veebil. Ma olen nagu jah, valetan jah, mis siis? Peaksid LHV-s töötama. Ma ei tea, kas ma olen hea. Vaata vahel, ma ei usu, et ma ise olen hea valetaja, aga vahel nagu universum valetab ise sinu eest. Mõnikord on nii, sest ma tegin seda oma tundi, ma tegin ka Pärnus ja tahtsime nagu natuke promo teha. Saime Pärnu Postimehesse ka artikli, suht tore oli nagu minu pilt ja siis artikkel oli, et Pärnu juurtega koomik teeb kodulinnas tund aega nalja või midagi sellist. Tore artikkel. Ma ei ole Pärnust pärit. Nagu ma nägin seda artiklit, ma läksin lehega ema juurde, nagu sa oled mulle midagi rääkimata. Mis siin toimub? Selles suhtes, mis ma nagu ütlesin ajakirjanikule, et jah, et nagu mulle meeldib Pärnu, mul nagu tüdruk on siit pärit, ma olen palju Pärnus olnud, nagu täitsa lahe on nii. Aga nagu see ei ole piisav standard, et öelda, et ma olen pärnakas. Nagu see ei ole piisav kvalifikatsioon, see ei sobi. Nagu, kujutage ette, täna siin publikus kellelgi on südameatakk nagu. Karjutakse, et kas arsti on, ma ei tuleks nagu mingi jumala enesekindlat, et okei, kõik on kontrolli all, ma olen Dr. House'i vaadanud. Nagu, ei oleks nii, vaata. Ma lihtsalt kujutan ette, et Pärnu linnapea käib nagu suvel käib rannas ringi, vaatab turiste nagu, sul meeldib siin või? Jah, okei, sa oled kodanik. Kõnnib niimoodi. Ma ise olen pärit Tallinna lähedalt väike koht nimega Laagri, aga elasin ka eelmise aasta talv-kevad elasin Tartus mõnda aega. Ma võingi rääkida teile sellest, kuidas ma jõudsin Laagrist Tartusse rongiga. Nagu kõigepealt Laagrist Balti jaama, sealt edasi Tartusse. Ja see on suht huvitav nagu rongisõit Eestis. Sest ma läksin Laagrist rongi peale, istusin maha. Ma ei jõudnud väga kaua sõita isegi. Nagu natuke aega olin sõitnud, juba keegi tuli, seisis mu kõrvale, hakkas raha lunima. Ja vaata, rongis sa oled lõksus. Sa ei saa mitte kuhugi põgeneda. Need, kes raha lunivad, nad ei näe vaeva ka. Nad ei laula, nad ei tantsi, nad ei mängi pilli, mitte midagi. Nad lihtsalt seisavad su kõrval, passivad sind, mis teevad. Ja siis istud seal, lõpuks su kannatus katkeb, sa vaatad talle otsa. No davai, ma ostan siis selle pileti. Ja vaata, siis nagu see, kust lugu läheb huvitavaks, siis see nagu tädike läheb juba rõõmsaks. Väga tore, et kuhu sõita tahate. Ma ütlesin Balti jaama. Küsis, et kas täispilet, õpilaspilet. Ma ütlesin õpilaspilet, ma ei ole õpilane, aga äkki saab odavamalt vaata. Ja siis küsis, et kus peatusest peale tulite. Ma tahtsin odavamalt saada, ma ütlesin mingi suvalise peatuse, et nagu Pääsküla. Pääskülast tulin peale. Ja see hetk rongi kõlaritest kostub. Järgmine peatus, Pääsküla. See tädike vaatab mind nagu niimoodi. Teeme siis täispileti ikka ja... Ma võtsin pangakaardi välja, et maksame ära, mis seal ära ei ole, eks ju. Ja tädi pani käe ette, et ei, ainult sulas saab piletit osta, ainult sulas. Ja nagu ma mõtlesin, et nagu mida vittu, eks ju. Meil on räägitud, ma käisin Swedbankis, öeldi, et jah, et sularaha on mineviku teema, sul ei ole üldse vaja seda enam. Ainult pangakaart kõlbab, saad kulje kirjaga pangakaardiga visata uus teenus, eks ju. Ja ma ütlesin nagu, ma ei tea, mul sula ei ole, mul on vaja linna saada, et nadi olukord, mis teeme? Ja siis see tädi vaatas mind niimoodi. No olgu, kui teil praegu raha ei ole, ma tulen siis mõne hetke pärast tagasi. Ma olen rongis, kus ma seda juurde saan vahega. Ja siis ta veits ärritust oli nagu, ma ei tea, et kui teil ei ole, küsige siis kelleltki teiselt. Ma vaatasin teda nagu, okei, sul ei ole. Siis ta läks punkt veeli juba, ta oli nagu, issand jumal, mul palk niigi väike, miks ma teile peaks raha? Ma panin vastu ka, et kuule ära vingu, sa tasuta rongiga sõita. Siis ta oli, jah, tegelikult. Lõpuks idee, mis tal tuli, oli see, et tead, sõidame Balti jaama, lähed rongist välja, kiiresti otsid sularaha automaadi, võtad raha, jalamaid tood mulle tagasi, nagu jalamaid tood. Ma olin nagu türa sobine. Oleks esimene kord ka, kus ma pean Balti jaamas sunniviisiliselt raha ära andma. Nostalgiafaktor on olemas. Jõudsimegi siis Balti jaama, ma jooksin rongist välja otsima, nagu seda leidsin, nägin automaati, tahtsin minna raha välja, no muidugi oli järjekord, vaata, mingi tüüp oli seisis seal ees, pidin ootama, eks ju. Siis ma ootasin seal mingi 3 minti, 4 minti, 5 minti, vaatasin seda tüüpi, et türa,
kaua inimene jõuab kuseda. Suur põhjus. Lõpuks ta lõpetas, vaata, sain raha välja võtta, jooksin rongi tagasi, vaatasin, kus see kontrollör on, ta oli kuskil mingi istmete vahel, pani kohvrit kokku. Siis ma läksin nagu, talle niimoodi seisin kõrvale, panin selle rahatähe talle nagu nina ette, nagu säh, oled rahul või? Ja siis ta vaatas mind. Ma arvan, et sa tagasi tuled. Kuule, mul siin vahetus sai läbi, ma lähen koju, ma ei viitsi enam tegeleda sellega. Siis ma olin nagu, võtta bussiraha, siis vähemalt see midagi. Aga esimene osa oli edukad läbitud, eks ju. Nüüd oli vaja saada Balti jaamast veel Tartusse. Tartusse on pilet veel kallim. Nagu, üks võimalus, mis teha, mida ma olen ka vahel teinud, on see, vaata, sa lähed rongi, lähed kohe WC-sse. Pool sõitu oled seal, siis tuled välja nagu, okei, ma tulingi Tapal peale, eks ju. Sest olgem ausad, kui sa oled mingi tund aega rongi vetsus istud, siis sa näed välja ka, nagu sa võiks Tapalt pärit. Aga vahepeal ma tegin seda, aga siis ma ei saanud enam teha seda, sest alati, kui ma lähen kuskil avalikku vetsu, ma jõuan maha istuda, eks ju, Facebooki jõuab lahti tulla. Juba keegi, mingi turbokõhu lahtisusega tüüp alati leiab minu kabiini üles, siis hakkab seal lõgistama. Kuule, kaua sa oled seal? Sa näed ju, et see valge äsi, vaata, mis see kinni, see läheb punaseks. Mida sa lõgistad seal jumala eest? Ja siis küsid ka veel, et kaua sa oled seal? Tule nii kaua, kui sitt otsa saab. Ega ma varem välja ei tule. Kui ma kusen, siis nii kaua, kui nii vooleb. Ega see ei ole nii, et sa oled nagu kaua sa oled seal, siis ma olen okei, surun poole joa pealt püksi tagasi. Tavai. Kusemine ei ole nagu ülikool, et võid suvalisel hetkel poole jätta. Ja siis oligi nagu. Sõitsin, ma ütlesin, ma ei hakka seda tegema, istusin maha, ostsin ausalt pileti. Istusin 6. boksis, ülemistel tulid 5 vene tüüpi ka veel peale, istusid minu ümber. Super sõit lihtsalt, nagu Simman ja Sivka kott käis ringi. Panin päikseprillid ka veel ette, et kestadega silma ei saaks. Aga minu jaoks Tartu oli veits imelik, sest ma ei olnud tudeng, ma ei õppinud midagi, siis mul ei olnud teiste inimestega midagi väga rääkida, kõik teised õppisid midagi, neil toimus midagi elus, said kellegagi kokku, siis nad rääkisid, et ma olen Viljandist pärit, nüüd ma tulin Tartusse ja õpin seda eksistentsiaalset semiootikat, siis kõrval erialane Islandi kurgulaulu, et väga põnev on. Et kindlasti saame veel kokku, eks ju. Ja siis selle jutu peale ma vaatan teda, et töötukassas kindlasti näeme. Või ma ei tea. Nagu räägitakse, et haridus on devalveerunud. Nagu puht tõsiselt ma teadsin tüüpi, kes töötas Hesburgeris kassa taga ja tal oli bakalaureus. Siis ma küsisin, et sul kurb ei ole või sul on baka, sa töötad Hesburgeris. Siis ta oli muidugi ei ole kurb. Sellepärast magistri teengi, siis saan McDonaldsisse. Elu sellega siis. Ja te ikka haridusega te panete täiega te panete topelt seda, mis Tallinn, eks ju. Teil on 2 kunstikooli. Ma nägin tänaval oli silt vasakut kätt Tartu kunstikool ja Tartu kõrgem kunstikool. Ma ütlesin, davai, eks ju, vaatame ära selle. Ma pean üles otsima Tartu kunstikooli ja Tartu kõrgema kunstikooli. Ja siis ma läksin, kõndisin, otsisin seda, ma leidsin üles Tartu kunstikooli. Ma läksin sinna sisse, küsisin töötajat, vabandust, kas see on Tartu kunstikool? Ta ütles, jah, ma küsin, aga kus kohas on Tartu kõrgem kunstikool? Ta ütles, 2. korrusel. Ma olin loogiline. Oi, igasugu haridus on tähtis siin. Siin on palju tudengeid, eks ju. Tartu ülikooli tudengid, Maaülikooli tudengid, siis on seksturistid ehk välistudengid. Te teate seda, eks ju. Te teate, kellest jutt käib, eks ju. Need tüübid, nad tulid keppima siia. Nad on kõik tulnud siia Erasmuse programmiga. Kui keegi ei tea, mis asi Erasmus on, siis põhimõtteliselt nad toovad perverte Eestisse. See on kriteerium on, kas sulle on kehtestatud lähenemiskeeld? Tule Tartu ülikooli. Aga kui te teate, see on epideemia, lihtsalt terve peatänav on täis lühikesi Lõuna-Euroopa tüüpi, käivad ringi nagu kiimas pöial poisid, üles keeratud niimoodi pauku vooleb silmadest välja.
nagu ma olen, need tüübid, kui nad siia riiki tulid, nad panid Ryanairi lennukis juba kummi peale. Stewardess tuli, et palun kinnitage turvaväljad, meil on tähtsamad ka teha praegu. Mine ära. Ja ei, Erasmus vaata, see nagu lubab kõike, see on nagu, see on free pass, eks ju. Tüübid käivad mingi klubis, hõõruvad, eks ju, näpivad värki, kõik on chill, eks ju. Kui keegi ütleb, et kuule, mis teed? Mis käpid? Siis nende vabandus on, et sorry, Erasmus. Mis näitab tegelikult, et kui sul on häda käes, siis ükskõik, mis vabandus sobib. See ei pea isegi loogiline olema. Ma võiks ka pärast show'd lähen kuhugi mingi klubisse, lihtsalt annan laksu, nilbitsen värki, tantsin, annan laksu edasi, eks ju. Siis kui keegi tuleb, et mida sa teed? Siis ma olen nagu, ma ei tea, Madise päev. Ja üks grupp veel nagu, kes Tartus on, kes on nagu väga usinad, on nagu parmud nagu. Nii usinaid parme, ma ei ole näinud mitte kuskil mujal nagu. Taara korjamine, eks ju. Sa oled tänaval, paned joogi kõrvale, vaatad korra, juba on läinud, eks. Nagu laupäeva õhtu täis inimesi Rüütli tänav. Sa jood pudeli tühjaks, viskad õhku, see ei puutu enam maad. Ja nagu mul, otseses mõttes, mul on jook lihtsalt käest ära tõmmatud. Ma olen nagu, okei, püüdsin nagu tagasi võtta ja siis see jooditi nagu. Ma jõudsin käe ära tõmmata ka. Õnneks. Nagu mõtle, kui ta oleks käe veriseks hammusta. Kus ma lähen haiglasse, vaata käsi verine, küsivad, mis sul juhtus, ma olen nagu parmu hammustus. Aga mis mulle väga meeldib Tartu puhul on see, et vaata, see on nii kõnnitav linn. See on nagu, sul ei ole vaja, eriti bussiga sõita, autot väga ei ole vaja, eks sa võid kõndida igale poole. Aga nagu üks probleem, mis ma avastasin siin elades, oli see, et nagu veits kõndimine hirmutab mind. See on eestlastele tegelikult kõndimine väga hirmus tegevus, sest just eestlastele. Sest oli talv, eks ju, kõndisin tänaval, tühi tänaval, olin üksi, pime ja siis ma kaugelt näen, keegi tuleb mulle vastu. Ja siis ma hakkasin täiega kartma. Ja nagu eestlaslikul moel, ma ei kartnud nagu sellepärast. Äkki ta on pätt, äkki ma pean kaklema, okei, ei ole valmis. Nagu ma kartsin sellepärast, et okei, ei ole valmis, äkki ta on tuttav, võib-olla peab tere ütlema. Miks? Aga õnneks meil on telefonid tänapäeval. Me saame eirata teisi inimesi jumala mugavalt. Et seda ma tegingi, kui ma olin temast mööda kõndimas, ma võtsin telefoni välja, ma passisin telefoni nagu. Ma ei vaadanud teda, kurat, kui silmad lukustavad, me peame hakkama sünnipäevakaarte saatma juba. Ma lihtsalt kõndisin tast mööda, passisin telefoni, ma läksin Messengeri, kirjutasin kellelegi, et jõu mees, mis teed? Siis ta kirjutas vastu, et kuule, ma läksin just mööda, miks tere ei öelnud. Siis on suht piinlik, vaata. Aga vaata, nüüd ma elan jälle Tallinnas. Tallinnas sa ei saa igale poole kõndida, sa pead sõitma bussiga, nagu sulle muud valikut ei ole. Aga mul ei ole selle vastu tegelikult väga midagi, sest buss on ka imeline keskkond ikkagi Eestis, eriti Tallinnas, sest sa kõnnid telesaatesse põhimõtteliselt. Alati bussiga sõita, meenutab mulle 2 telesaadet. Ja ma tean, paljud noored ei vaata telekat, kas keegi siin jälgib, nagu, mis vahepeal toimub? Okei, paari. Proovi õpidu ikka. Kui te ei ole, teil on nii palju avastada lihtsalt. Ma olin ka proovi abielu, oli nagu see asi, mis tõmbas nagu konksu külge, eks ju. Ma hakkasin edasi vaatama. Eriti nagu TV3-st. Vaatasin, mis saateid seal veel on peale proovi abielu. Tuleb välja, väga palju on abielu teemalisi saate. Hästi palju. Üks saade oli, pealkiri oli Tule mulle naiseks. Formaat oligi see, et nagu mees palub naist endalt naiseks. Pooletunnine saade sellest. Ja nagu seal oli palju absurdset. Alustagem juba nimest. See ei peaks olema Tule mulle naiseks. Sest mis ma olen näinud oma perekonna, suguvõsa, sõprade puhul, aus pealkiri oleks Luba mul end käest lasta. Nagu kõik teavad, et see on tõsi, vaata. See on tõsi. Kui sõrmus on sõrmes, need inimesed ei viitsi head välja näha. Saak on käes, lase lõdvaks, eks. Ma arvan, isegi kirikus ei peaks olema nagu seda jah-sõna, lihtsalt on, et pruut ütleb, et ma söön ennast nüüd paksuks. Mees on nagu, ma hakkan iga päev jooma.
kirikuõpetaja tuleb nagu, võite avustada burgerit. Nagu tõesti, laske lõdvaks, vaata. Nagu ainus põhjus, vaata, miks see saade Tule mulle naiseks üldse eksisteerib, on see, et toota juurde osalisi saatesse Kallis, sa oled kosunud. Mis on ka nagu väga hea saade, kui keegi on näinud, see on kaalu langetamissaade, mitte keegi alla ei võta. Jumala imelik. Iga osa alguses treener, vaata, tuleb osa alguses, et jaa, ma olen väga lootusrikas, et meie osalistel hakkab elus uus etapp, nad hakkavad väärtustama trenni ja tervislikku toitumist. See osa lõpust on lihtsalt nagu, arvata on, siit midagi head ei tule. Ma nägin kohe ära, tal puudub distsipliin, igasugune teotahe. Raigo, sa tulid saatesse alla võtma, sa võtsid 10 kilo juurde, mis toimub? Ja see Raigo läheb alati närvi ka, et no, ma ei saa ju Petersalli süüa, õige mees ja võlud ka! Ja ma ei pane isegi juurde praegu. See päriselt juhtus. Ja siis nagu ma ütlesin, nagu 2 telesaadet. Tallinna bussisõit meenutab mulle 2 telesaadet. Ja sellel põhjusel, et meil on need ühiskaardid. Tartus on ka, meil on validaatorid ja vaata, te teate, et see kaart ta võtab läbi tasku ja rahakoti. Et sa saad valideerida, et sa ei pea seda kätte võtma. Inimestel on väga imelikes kohtades taskud. Tulevad siin mõnel on kaerla all mingi, ma ei tea, vään läheb seal ees nagu. Ma ei tea, sa lähed bussi sisse, tüüp on spagaadis rimikottidega lihtsalt kuskil, vaata, mida vittu, valideerib, okei, davai. Paljud kannavad tagumikku taskus. Kui sul on perse peal see kaart, võta see välja. Keegi ei taha näha nagu bussis, kuidas keskealine mees tverkib lihtsalt validaatori ees. Lihtsalt, annab ennast kuulegi. See oleks aktsepteeritav, kui see oleks Rihanna. Aga su nimi on Tiit, sul on lapsed ja pangalaen, võtta kokku ennast. Ja siis ma vaatan, kuidas nad väänlevad seal ja siis mõtled nagu, mine perse, kui see pole Eesti tippmodelli photoshoot praegu. Mingi Tallinna versioon, vaata. Kus nagu saatejuht Viktor Vassiljev tuleb ja nii, meie järgmine osaleja läheb nüüd valideerima ja siis Tiit on nagu, davai, ma lähen Aarne Riit on kuskil pilkide vahel, jaa, ma teen pilki urr ja valideeri. Nagu loom, ei väärsus. Et on see saade. Teine saade, nagu, mis bussisõit meenutab, ma ütleks nagu pealkirjaga Reisile joodikuga. Sest, olgem ausad, joodikuid ja Maire Aunaste moodi tädisid bussides on nademetest. See on lihtsalt, see on kohe, sa lihtsalt kõnnid bussi sisse, bussijuht on ka no, tervist, Ardo, et võite šarmantse reisi meie 3 osalejaga Hugo, Sergei ja Dmitri Vineeri peatusesse. Sergei jääb üles. Ja väga huvitav. Mõnikord inimesed üllatavad sind bussis. Ükskord ma sõitsin, istusin esipingil. Üks mees tuli mu nagu kõrvale. Ta oli nagu väga viisakalt, nagu ülikond oli seljas, keskealine mees, hästi ontlik mees. Ja siis ta istus mu kõrvale, vaatas mulle otsa ja siis ta hakkas rääkima. Ja kõik tundus viisakas, aga see, mis ta suust välja tuli, see ei olnud eesti keel isegi. Tüüp keel oli nii pehme, ta lihtsalt mauras. Mõnest sõnast sain aru. Aga nagu muidu oli täiesti putsis. Ja siis ma istusin, kannatasin seal mingi 5 peatust järjest, lõpuks ma murdusin, ma olin nagu, läbi ei ole. 3 päeva sa oled maani täis, ma ei saa mitte midagi aru, mis sa räägid, vaata. See on rõlge, mis su suust tuleb, see on rõlge, sa peaks häbenema ennast. Tuli välja, et on soomlane. Nagu jälle, mis sa teed, eks ju, kui sa tahad vältida piinlik olukorda. Telefon lahti, passi seda. Tinderisse saibid. Matchid kellegagi, vaatad, bussijuht levitab seda. Ma nagu, Tinder mitmeid aastaid juba olnud, nagu ma alguses proovisin seda, ma mõtlesin nagu davai, nüüd saab. Ma olin oma toas mingi tund aega, mitte midagi lihtsalt, mitte midagi. Juba olin alla andmas, siis 1 match, minu ema. Siis ta kirjutas mulle, et kuule, tule kööki, supp sai valmis. Täiesti võtsis.
aga nagu ma olen nagu vaield oma neiuga näiteks, et nagu mis Tinderi olemus on. No see on tore äpp, vaata. Jumala chill nagu kasuta seda, aga nagu anna endale aru, mille jaoks see tehtud on. Sest nagu mu neiu olid nagu, et mul sõbrannadel on see, eks ju, nagu nad otsivad sealt sõpru, vaata, miks sa eeldad, et sealt seksi otsitakse nagu? Mul on Tinder, miks sa arvad, et ma sealt seksi otsin? Umbes sama, kui ma helistaks kellelegi, et kuule, jõumees, kinno viitsi tõest on nagu, davai, mis filmi, siis ma oleks nagu, miks sa arvad, et ma filmi tahan vaadata? Äkki ma tahan popcorni süüa lihtsalt kinot. Nagu ei ole ju nii, vaata. Kui sa sõidad teletorni tippu, siis sa tahad vaadet näha, sa ei lähe sellepärast, et lifti muusika on chill või midagi. Nagu, ma ei tea, nagu see pead aru andma, mille jaoks see äpp on, vaata. Suur nii-öelda märk või vihje, eks ju. See on äpp, kus sa vaatad vastassoost inimesi, hindad välimuse põhjal, valid välja see, kelle meeldib enne, kui sa üldse rääkida saad. See on suht suur vihje, suht hea märk, vaata. Ja nagu tihti räägitakse just, et mehed on nii lollid, vaata, mis aru, et naised annab nagu märke. Mehed ei saa aru märkidest. Ja nagu, ma ise ka ei saa, vaata, ma ei loe hästi märke. Kui ma nagu, mingi noorena esimesed kohtingud olid, me olimegi neiuga, olime baaris, eks ju, kõik oli tore. Siis kui ta vetsu läks, mul oli nagu plaks semiootika õpik lahti, hakkasin vaata. Davai, mis märgid olid, vaata. Mis seal oli, vaata, siis ma otsin nagu mõtlen, okei, davai, ta oli nagu jalad minu poole, jook oli 45 kraadise nurgal, moodustas kolmnurga, mida kolmnurk tähendab. Siis otsin, vaatan, ahaa, ta on vabamüürlane. Siis ma mõtlen nagu, et davai, et viime jutu reptiilide peale, siis näkkab. Muidugi kindlasti võib olla inimesi, kes nagu tõesti otsivad nagu lihtsalt võib-olla mingi sõpru, et lähme linde vaatlema või midagi sellist. Aga nagu sa tead, et see inimene, kellega sa matchid, et tema tõenäoliselt otsib midagi rohkemat. Nagu, et siis lihtsalt ei tasu olla nagu üllatunud, et tead, ma sain selle kutiga kokku Tinderist ja siis teeb nagu huvitatud. Kuidas see saab juhtida? Mina kasutan Tinderit ainult sõpruse leidmise eesmärgi. Aga see on sama umbes, kui sa lähed kuigi Annelinna lihtsalt lällama öösel, keegi lööb noakõhtu sulle. Kuidas see nuga mul nüüd kõhtu see? Mina kasutan nuga ainult võimäärimise eesmärgi. Ma ei usu näiteks, nagu heteromehed otsiksid 11 Tinderist, swipe'ivad seal, vaatavad, okei, mis seal on, kirjutavad kellele, kuule, sul on joodiku nägu. Sa loed nagu, kuule, käi putsi, sa oled ka parm ju. Siis ta ongi nagu, täpselt, teeme õlled. Ikka tekib kahtlus ja kirjutad, et kuule, ega sa homo. Siis kui ta kirjutab, et jah, tegelikult oled, siis on nagu davai, sina teed joogid välja. Ja see nagu mulle tundus nagu minu jaoks iseenesest, see oli päris huvitav mõte, sest nagu ma olen alati arvanud, et see, mis Varro Vooglaid räägib, et see on täielik jama, vaata, et nagu värvatakse inimesi homodeks. Kuidas sa värbad kedagi homoks, vaata? Nagu sa sünnid homona, ju sa siis oled, eks sa sünnid heterona, oled see, eks kuidas sa värbad kedagi. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et äkki on nagu mingi üliheterotüüp, vaata, käib kogu aeg nagu põhimõtteliselt mingi oss käib klubides, eks ju, kogu aeg nillib naisi, vaata, käristab jooke välja, kulutab piletite peale raha. Ja siis lihtsalt üks päev mõtleb, et teeme pullile, teeme pedepaari. Siis ta läheb sinna. Ja siis tal on esimest korda see kogemus, et ta on mees, aga keegi teeb talle joogi välja. Mõtle selle, et istub laua ääres mingi värviline jook, mingi vihmavarjuga, et see 11 € maksis, siis istub seal joob seda. Tina, ma oleks või nii palju säästa. Ma olen elu valest, nüüd hakkab säästurežiim pihta, ma hakkan munni ime, ma sõidan aasta pärast penniga juba. Tüüp ongi klubides kogu aeg lihtsalt. Ja siis mõtleb, et uued väljad raisk. Mis on huvitav nagu selle gei värgiga, et üldiselt noorem põlvkond on suht okei sellega, et las nad olla, eks ju, vanem põlvkond nagu väga ei salli. Ja minu meelest ei pea ka nii olema, et nagu nad on vanem põlvkond, eks ju, nad ei peagi olema nagu on nii tore, vaata, eks ju. Aga mis mind häirib on see, kui keegi lihtsalt tuleb ütlema, et tead, teie põlvkond on ikka nii jube. Siis ma olen nagu, miks? Sest teil see geivärk on nii populaarne.
siis ma olen nagu, et okei, teie põlvkonnal olid mulletid populaarsed. Tahad seda võistlust pidada siin praegu? Ja ütleme, geid sünnivad nii, nagu nad on, neil ei ole mingit valikut, vaata. 80-ndatel suur hulk elanikkonnast lihtsalt läks vabatahtlikult juuksurisse, istus maha, ütles, palun eks mullet mulle. Nagu, kui sa tahad väita, et sa sündisid mulletiga. Nagu ultrahelis oli, et arst vaatas, et mida kuradi. Ema küsis, et noh, et on poiss või tüdruk või arst uuris nagu, ma ei tea, see on MacGyver. Ma olen viimasel ajal käinud hästi palju nagu väljas söömas, sest ma ise olen suht nagu, noh, mul enamasti neiu teeb kodus süüa, eks ju, ja siis ta pidi mõneks ajaks, mingi paariks nädalaks ära minema. Ja vaata, noh, mul endale söögi tegemisega on nagu veits nagu, noh, suuseksiga, et noh, hädapärast saab endale tehtud, aga parem ikka kui naine teeb seda. Hädapärast on tehtud, et. Ja siis ma olingi nagu, ma olin päris solvunud, vaata, mu tüdruk ütles mulle, et noh, et kui mina ära lähen, et siis jääb puhta nälga. Siis ma olin nagu, jumala eest, ei jää ju nälga. Saad ju võileivad ette ära teha. Aga ta oli väga hea südamlik, väga toetav oli. Siis kui ta oli ära läinud, ta kirjutas mulle, et kallis, et jätsin koju laua peale sellise lehe, kirjutasin sinna peale lihtsa retsepti, millega sina kindlasti hakkama saad. Musi. Siis ma olin nagu, väga armas, et kuule, tore. Läksin koju, vaatasin, mis lehe peal oli. Tellitoit.ee. Telli internetist omale korrali fucking pizza vaata. Ja siis pärast ta tuli tagasi, küsis, et noh, said tellitud ühes. Ma olin, türa ei saanud, wifi koodi tead. Ja siis ma olengi nagu pidanud palju käima väljas ja mulle väga ei meeldi tegelikult. Ma ei tunne ennast mugavalt enam mingites söögikohtades ja mingi kuradi kohvikutes ja need on liiga trendikad minu jaoks. Liiga trendikad, eks. Mul ei on nagu, lähme Parlovasse. Ja siis nagu, see on selline koht, kuhu ma lähen sisse, ma tunnen, kuidas mu teksad lähevad kitsamaks lihtsalt iga sammu. Siis tuleb nagu, päris chill, ma ei tea, miks mul pitsitab kumemest. Nagu. Ja siis ma pean tellima mingi latte, vaata. Ja see... Latte on kõige ebamaskuliinsem sõna, mis kunagi on välja mõeldud. Sul ei ole ühtegi mehelikku viisi, kuidas sa saad latet tellida. Kunagi mitte keegi pole tulnud sinna leti äärde öelnud, et kuule, anna üks latte, ma pead saekaatrisse tagasi jõudma. Sa ei lähe saekaatrisse, sa lähed padjaklubi vaatama. Ole aus endaga. Ja nagu, see ongi... Tänapäeval mingid latted, espressod, värgid, see ei ole nii, et sa tellid kohvi, siis sa saad mingi pruuni lõga, mingi jobi mingis robustses tassis, vaata. Nüüd on alati sa tellid, siis sa saad mingi asja, mille nimi on Gianfrutto di Mare, eks ju, on mingi ilus tass, alus tass, eks ju, mingi salvrätt, eks ju, vaatad vahu, siis see on Telia logo joonistatud. Ja siis ma vaatan seda asja, vaatan seda ettekandjat, et väga tore, aga mis ma teen sellega nüüd? Ja siis ta vaatab mind, et ta ei kui sa Instagrami ei pane seda praegu. Türa. Ja siis ongi, sul ei ole valikut lihtsalt, sul ei ole valikut, vaata. Ei ole valikut, lihtsalt sa neelad kõik oma nagu au ja mehelikkuse alla, sa lähed sinna leti juurde ja ütled, et andke mulle siis üks Zumba jooga pilates latte. Ja tüüp seal taga on nagu, oi, väga hea valik, väga hea valik, nagu tahate suhkrukuubikud ka sisse? Siis ma olen nagu, pole vaja, võite mu munad maha lõigata, need sisse panna. Siis ta on nagu, see on frappuccino. Nagu sellepärast ongi jääd tellitoit leiutanud. Siis sa ei pea selle pasaga tegelema. Sa võid, tellitoit on selline asi, sa annad kodus neti kaudu tellimuse sisse ja siis lisaraha eest nad toovad toidu sulle veel kohale ka. Nii et sa saad nagu vaesuda ja rasvuda üheaegselt. See on minu moodi asi, vaata, mulle meeldib see. Ja mis veel parem on see, et sa näed nagu, kui toit on valmis ja siis sa näed väikse kaardi peal läbi GPS-i, kuidas see asi vurab sinu poole. Auto vurab toiduga sinu koju, eks ju. Mis on ka väga hea, sest see toob liiklusraevu sulle otse elutuppa kätte. Tänu tellitoidule on tihe juhtumus minu kodus see, et ma olen diivanil kodus lihtsalt vittu küll, noh. Mida sa passid, sõida nüüd raisk! Neiu karjub, mis sa karjud seal? Ma olen nagu, tule mul punase tule taga praegu. Siis neiu tuleb, vaatab ka, äkki ei ole punane tuli, et äkki ta sattus õnnetusse, äkki ta on kuskil mingi lömmis vastu seina praegu. Siis ma olen nagu,
issand, ära räägi hullu juttu. Pitsa läheb külmaks niimoodi. Ja me kolisime just Tartusse. Esimene kord võtsime tellitoidust mingi pitsa. Nagu ma ei teadnud Tartust midagi nagu selle kaardist ja geograafilist asukohast, kuidas need tänavad paik... Ma ei teadnud mitte midagi. Aga kui ma näen, kuidas pitsa tuleb nagu reaalajas mööda kaarti minu poole, siis ma muutun kohe mingist Marko Märtini kaardilugejaks. Ma olen kohe nagu, mis sa sealt paned? Mine sealt kõrvalt, eks ju nagu. Suur tee on vaba, suur tee. Miks ta sealt kõrvalt läheb? Kas ta vihkab mind? Debiil on see. Suur tee on vaba. Miks ta mööda suurt teed ei lähe? Suur tee. Jumala, su kiirtee on siin. Siis neiu tuleb nii, et paneb käe õlale mulle, et kuule, rahu, et see on ema jõgi. Sellepärast ma mõtlengi, et nagu ma veits igatsen sõjaväge, sest nagu siis ei olnud nii piinlikke olukordi. Sõjaväes sul tehti kõik ette ära. Lihtsalt nagu sa ei pidanud ise midagi otsustama. Lihtsalt hommikul oli kohe ärka üles, mine jooksma, eks ju, ma ei tea, kaeva auk kinni, käi sital. Okei, võib-olla oleks pidanud enne augu kinni ajamist tegemist. Et pole, eks ju. Ja nagu tihti nagu paljud mingid noored räägivad nagu, et jaa, kuradi Eesti riik, et ma pean mingi 11 kuud sõjaväes olema. Ma olen nagu mõrvar, kes istub vangis, nagu kuradi Eesti riik. Siis ma mõtlen nagu, need kaks asja ei ole üldsegi sarnased. Eesti riigis mõrvar saaks poole aastaga välja. Mida sa ajad? Ma ise olin 8 kuud ja nagu nüüd, kui ma järgi mõtlen, siis tegelikult ainus probleem, mis sõjaväes oli see, et vahepeal oli igav. See oli ka kõik, nagu vahepeal oli igav lihtsalt. Sa olid kuskil metsalaagris, sa pead öösel mingi valves olema tund aega, 2 tundi lihtsalt istud kuskil mingi lumehunnikus, valvad kuuske, eks ju. Istud seal. Kõik on pime, eks ju. Ja su mõte hakkab liikuma. See lihtsalt mõte hakkab liikuma, sa ei saa midagi isegi vastu panna, lihtsalt mõte läheb jumala veidratesse kohtadesse. Istud seal lihtsalt lumehanges, siis vaatad oma relva. Huvitav, kas see oleks võimalik? Lihtsalt nagu vaadata, et kas käed ulatuvad. Kui järgmine päev jälle maksakaste söögiks on, siis kuul pähe. Ja siis oligi nagu, ma mõtlesin nagu, et okei, et nagu jätame praegu ära selle, et nagu varsti tüüp tuleb, vahetab mind välja, ma saan minna telki, eks ju, ahjuvalve lasen üle, magan mingi paar tundi, eks ju. Hommikul on söögiaeg, saan minna süüa. Võib-olla on maksakaste, aga loodan, et ei ole, eks ju. Ja siis tuligi, järgmine tüüp tuli, vahetas mind välja, läksin telki, eks ju, ahjuvalve lasin üle, telk läks jumala külmaks, pohhui, vaata. Magasin paar tundi, hommikul tuli kutsuti, et tulge sööma, eks ju. Läksin niimoodi jumala rõõmsalt sinna kohta, kus süüa saab. Mis söögiks oli? Maksakaste. Maksakaste. Ja siis ma tundsin juba, kuidas relv hakkas mulle suhu minema. Oi türa! Siis ma mõtlesin, nagu mida ma teen praegu, kuidas ma ära hoian seda nagu. Ja siis viimane kavaluse lükke lihtsalt relvatoru maksakastme sisse. Ma mõtlesin nagu, nüüd ma seda küll suhu ei pane enam. Ja see oli päris kaval lüke minu meelest. Sest mis sõjaväes üldse nagu, mis sa õpid või mis sa näed, mis ühendab inimesi tegelikult sõjaväes, on see, et nagu vahet pole, nagu kes sa oled või kus sa, vahet pole, kas sa oled eestlane või venelane, linnast või maalt, Kuperjanovist või hetero. Kõik on pirtsud toidu suhtes. See täiskasvanud mehed, nagu suured tursked maapoisid, vaata pirtsud toidu suhtes. Sest nagu kõik on jumala kõvad vennad, kui on aeg Facebooki postitada värki, et jaa, käisime laskelaagris, näod maalitud, trasserid lendasid, tõmbasime valanguid MG3-ga raisk. Ja siis lähevad kasarmusse. Jälle see pask söögiks. Ei taha seda süüa. Nagu täiesti, mõtle, need tüübid peaksid meid kaitsma ohu eest saada. Eesti ajateenija, tema ei karda kuule, pakast, äikest, tema suurim hirm on tatrapuder. Jumala pohhui need Sukhoi 35 pommitajad ja tankid värgid, kui nad hakkaks meid tatrapudruga pommitama, meil oleks kollektiivne allaandmine. Mingid tüübid õhuvaatuses lihtsalt, oi pljad, sibulad tulevad. Teine tüüp oleks kõrval nagu, no sibulatega saaks hakkama, aga see tatrapuder, see on nii kuiv lihtsalt. Ja siis tuleb lennukite uus laine peale, laseb maksakastet ka veel. Selline sõjavägi.
Aga kui need kõik olid sellised lood nagu sellest, millega mul on isiklik kokkupuude, nagu mille kohta ma võin midagi arvata, mille kohta ma tean midagi, siis palju asju on selliseid, millest ma ei saa mitte midagi aru, põhimõtteliselt. Näiteks, mul meeldib hästi palju näiteks vaadata arhitektuuri, käia linnas ringi, vaadata, millised majad seal on vanaaegsed. Tartu on väga ilus koht selle jaoks, Karlova linnaosa näiteks. Ja see ongi see, käid ringi, näed mingid kenad saariaegne maja, ilusasti korda tehtud karniisid, eks ju, nagu piparkoogi maja. Sa oled kindel, piparkoogid elavad seal sees ka. Kui keegi uksest välja tuleb, ma hammustan nina otsast. Ma varitsen seal. Ja on jumala ilus maja. Ja siis keegi on lihtsalt sinna kuhugi nurka sodib mingi graffiti. Ja ma vaatan seda, mõtlen, et nagu, kas on vaja? Tõesti on igal poole vaja nagu. Sest, ma arvan, me kõik oleme nõus, et osad kohad on täitsa okei sodida. Mingid tööstushooned, bussiistmed, magava inimese nägu, eks ju. Pat, kui sa ei sodiks, eks ju. Mul oli küll nagu minu sõpruskonnas, see oli see, et kui sa magama jääd, siis omal vastutusel. Ise tead. Ja ma õppisin väga raskelt seda. Jäin magama, märkasin üles, põsk kobrutas munnidest lihtsalt. Kobrutas. Pärast seda ma lasteaias lõunauinakoile ei maganud enam. Ma läksin isegi kasvatajale ütlema, et näe, mis mul põse peal on. Kasvataja oli nagu, ära vingu, ma ei teinud veekindla markeriga isegi. Magama tagasi. Ja ma mõtlen, alati ei ole vaja sodida igal juhul. Isegi kui sa arvad, et sa teed ilusamaks. Vaat sel sodijale ka ei meeldiks, mõtle, kui ta läheb mingi vanaema juurde külla näiteks ja siis vanaema öösel tikib tema Kessi jaki selja peale Riino Baskini pildile. Ta oleks ka nagu, jah, tore entusiasm, aga mida vittu vanaema on? Siis vanaema oleks nagu, ei meeldi, tough shit, vatseke. See tüüp oleks nagu, sa elad paneelmajas vanaema, mida sa Võru murrakus räägid? Võib-olla nagu ma ei saanud sellepärast sellest graffitist aru, et seal oli, mis seal kirjas oli see, et liha on mõrv. Kas ma pean tõsiselt võtma seda? Liha on mõrv. Kas see peaks olema mu elufilosoofia, et ma lähen kuhugi Rimisse sisse, käin ringi, vaatan, riiuli peal on viina, et helista korra. 112, kuule, saatke mõrvarühma. Siin on roim toimunud. Politsei oleks nagu, ahah, jah, ei seal viinerites on kindlasti sitaks liha. Väga hea ressursi kasutus. Kuradi maun raisk. Ei. Nagu ma igat lapsepõlves ei olnud mingit liha on mõrv kuskil seinte peal. Lapsepõlves, mis ma mäletan, graffiti oli ainult üks asi. Igal pool oli 666 maffia. Lihtsalt igal pool. Mis on väga hea graffiti lihtsalt, sest ta ühendab satanistliku numbri 666 kuritegeliku organisatsiooni maffiaga. Keegi kirjutas selle kuhugi üles, teised vaatasid, päris hea, ma teen ka. Ja see oli igal pool. Põhimõtteliselt 2 asja, mis ma mäletan oma lapsepõlvest, oligi 666 maffia ja naksitrallid. Ja siis ma mõtlesin vahepeal ka, et huvitav, äkki naksitrall, äkki 666 maffia on, vaata nende mingi alter ego, vaata. Päeval on nagu lasteraamatu tegelased ja söösel on mingi räppgrupp, käib klubides esinemas, vaata. Nüüd laval 666 maffia, jõu tulevad sellised MC-d nagu King Pool. Tuleb maff. Kes ma ei tea, jõu, Samala peal lihtsalt narkomaan. Pole vaja midagi nime muuta. Kurat, liha on mõrv. See on nii abstraktne, see on nii laialivalguv. Mida see tähendab? Ma mõtlesin, see meenutas mulle midagi ja siis ma sain aru. Ma tuli meelde, mida see meenutab mulle. Meenutas mulle koolikirjandi teemasid. Mäletate, need olid debiilsed, vaata. Üks mingi tunni lõpus lihtsalt õpetaja teeb veits tünga, et nagu, ärge unustage, et siis järgmiseks nädalaks kirjand 600 sõna teemal kunst on maailma sibul. Kõik lapsed olid nagu, mida vittu. Õpetaja oli nagu, ärge teemast mööda kirjutage. Ja ma mäletan ikka, koolis oli ka palju graffitit nagu, aga koolis kõik graffiti oli suht räige nagu, lihtsalt jubedaid asja kirjutab, ilusat ei olnud kunagi, vaata. Nagu alati oli mingi, et Karmo on gei ja Sirli on lits. Nagu kunagi olnud ilusat, et Sirlil on palju häid meiginõuandeid või. Kui pastakas tühjaks sai, siis Karmo ikka laenas. Ei, Karmo oli gei ja Sirli oli lits. Aga samas see on konkreetne. Sa saad aru, midagi rohkemat ei ole vaja. Kui seal kirjas on, et Sirli on lits, no ju ta siis on nii lits, et on kõikide koolipoistega olnud.
peale Karmo muidugi. Või siis isegi Karmo, ma ei tea. Ja Karmo on gei, vaata. See on konkreetne. Sa ei pea mingit kirjandit kirjutama selle kohta, et nagu võtad, et okei, Karmo on gei, nii lõigu ehituseks ju. Kõigepealt on väide, Karmo on gei. Siis tuleb väite nagu, sa seletad lahti väite, nagu kui gei Karmo on, mingi skaalal Rolf Juniorist Käsna Kalleni. Siis sa pead nagu tooma tõestuse väitele, et nagu mingi allika, mis ütles seda näiteks, et jaa, Toobal saunas rääkis või midagi. Ja siis võtad kokku, et kui gei Karmo on, et jaa, et nagu teate seda tüüpi, et Varro Vooglaid vaatab alati poodi all, et nagu Karmot ei oleks. Selline tüüp. Ja see, vaata see õpetaja ka, kes meil oli, kes andis meil selliseid teemasid. Ta oli niisugune nõukaaegne õpetaja, vaata. Ja paljudele ta ei meeldinud selle pärast. Ja siis oligi meil klassis, võtsime niisuguse nõupidamise kokku, et mis teeme, et kirjutame talle ukse peale munn. Ja mõeldud tehtud, eks ju. Kirjutaski suurte tähtedega munn talle ukse peale. Ja siis kui õpetaja nägi seda, siis ta muutus nagu mingiks kuradi Pamplona härjaks, silmad läksid punni ninast, hakkas tossu tulema. Loomad raisk. Siis ta läks alla direktori juurde, kutsus ta üles vaata. Ja direktor oli niuke parajalt paks mees oma parimates aastates, eks ju. Aga tal ei olnud propellerit seljaga. Ta pidi 4. korrusele tulema, jumala eest. Jumal mingi higis, ta sähkis seal. Ja siis õpetaja tuli, nagu juhatas direktori oma klassi ukse ette, lõi käega sinna kohale, kus oli munn kirjas nagu plaks. Siis näitas, et vaata seda. Vaata, mis need loomad tegid. See on nagu nimesilt. Ma olen šokeeritud. Siis direktor tegi nagu veits nalja. Ja ma olen ka šokeeritud. Ma arvasin, su nimi on Marje. Ja lõpetasin, ma jagan teile kõige lemmikumad graffitit, mis ma üldse koolist mäletan. See oli poiste vetsus. Ise läksid kabiini sisse ja siis ajad oma asju, eks ju, vaatad, sul otse ees on kirjas. Vaata paremale. Nagu ta mai, eks, vaata paremale. Jälle, vaata paremale. See on nagu okei, teeme ära. Ära mööda kuse. Sellest ajast peale kusen alt istudes. Hashtag feminism. Aga jah. No ilmselgelt nagu minu jaoks kool on ammu läbi, eks ju, nagu mineviku teema. Aga mu noorem vend Karmo käib ikka veel koolis. Ja siis mu ema räägib mulle vahepeal, et kuule, sa peaks Karmoga rääkima, et ütle talle, et ta peab koolis püsima, eks ju. Sind ta kuulab. Ütle talle, et tema kõige suurem ülesanne on koolis püsida. See on kõige tähtsam. Koolis püsida. Ja siis ma ütlesin emale, et mis asja sa ajad, Karmo juba 3 aastat 8. klassis püsida. Raskus ei ole ju. Aga ma läksin Karmo, nagu rääkisime natuke värki ja siis ta rääkis mulle, et jah, et nagu ta oli hästi kurb, et jah, võib-olla nagu 9. saan läbi, eks ju, aga nagu siis on kõik ka nagu, ma ei saa gümnaasiumisse sisse, ma kindlasti ei saa gümnaasiumisse. Ma lohutasin teda, et nagu ära muretse, et äkki saad kutsekooli. Siis ta küsis, et no jaa, kes selle kutse saadab? Karmo polnud olümpiaadivõitja. Niuke pikapäevarühma kutt oli. Aga nagu mingil määral me oleme sarnased ka vennaga ja see oli suht imelikul viisil. Sest ma ei ole eriline naerataja, vaata. Mul on siin paar kõverat hammast, mis tõttu ma ei ole nagu see tüüp, kes käib niimoodi ringi. Ma ei naerata väga palju. Ja ma ei saa ju mingi kaetud hammastega ka naeratada, eks ju. Keegi teeb mingi nalja, siis ma olen vaadatakse, et sa mõnitad vana inimesi. Mis värk sellega on? See ongi, ma ei saa hammastega naerata suuga, eks siis öeldakse, aga naerata silmadega. Silmad sama kõverad kui hambad. Sellest pole kasu. Ja seal ongi see sarnasus, vaata, sest nagu parem silm on mul okei, nagu ta fokusseerib, vaatab teksti, loeb asju, kõik on chill. Aga vasak silm on täpselt nagu minu vend Karmo klassitunnis. Lihtsalt passiv nurgas. Teete midagi, on mul siin ka hea, vaata. Nagu tõesti, ma käin ringi nagu mingi sisalik, vaata. Nürinurk on mu pillide vahel. Jumala kurb.
Aga nüüd ma vähemalt tean, miks paljud inimesed on mulle öelnud, et kuule, sul on lai silmaring. Ja ma suht lõpupoole küll, aga ma jagakski teil nagu lõpus nagu sellist avastusi, mis ma olen teinud elu kohta. Nimelt, ma rääkisin perekonnast natuke, ma olen palju käinud nagu viimasel ajal pere mingitel kokkutulekutel, matustel, sünnipäevadel, asjadel, mis vahet seal on, eks ju. Või tegelikult üks avastus ongi see, et vaata, matused on palju paremad kui sünnipäevad. Palju paremad. Sest vaata, kui sa lähed matustele ja seal on jumala iga, sitt matus on, eks ju, jumala iga. Vähemalt see või järgmine aasta uuesti minema. Nagu, mitte keegi ei tee kordusmatuseid, vaata. Tuleb, et meie Viivi, Virk ja Kraps sai jälle aasta surnumaks. Ja siis ma olen palju käinud mingi perekonnaüritustel. Veel, mis ma avastasin, on see, et seal sa näed alati mingid hästi lambi sugulasi. Nagu selliseid sugulasi, keda sa näedki ainult mingi sünnipäevadel ja matustel, eks ju. Mingid lambitüübid alati, mingi õe, poja, naine, eks ju, bioloogiline isa, kolmas nõgu. Lambitüübid, eks ju. See alati on see suur pere, vaata. Suur pere, maalt. Suur pere. Need on need nagu Mari ja Andres, eks ju. Küsid, et kuule, mis maal teete, siis nad on nagu. Väga midagi teha ei olegi. Mõtlesime, et pöörame Eesti iibe positiivseks. Suur pere, nagu. Tõsiselt ka, ootavad praegu oma 6. last vanglast tagasi. Ja see alati on üks tüüp, keda sa vannud selle mitte kunagi varem näinud. Mitte kunagi varem elus ei ole seda tüüpi näinud. Seda tüüpi võib kirjeldada eesliitega onu. Ja milline ta välja näeb? Tal on vuntsid. Tüübil on vuntsid ees. Ja see on väga tähtis detail, vuntsid. Sest ütleme, sa lased habemel ette kasvada. Siis see lihtsalt näitab, et sa oled elus alla andnud. Sa tead, et paremaks ei lähe, las vohab, pohhui, mitte kedagi ei huvita. Aga kui sa ajad habeme ära, jätad vuntsid kenasti alles, see näitab, et sa veel hoolid. Sa näed ikka vaeva, et nilbe välja. Ja siis ongi see mingi vuntsi onu tuleb sinu juurde, helk on silmis tuleb. Aha! Sind pole ammu näinud, issand, ma mäletan, sa olid nii väike poiss, mängisid minu tagaaias. Sa vist mind ei mäleta, jah. Siis ma mõtlen, et kurat, kui ma mäletaks, see mees oleks vangis ilusalt. Pole aimugi, kes see tüüp on. Mul ei jää meelde, kes on mis pidi minu sugulane. Mul on isegi raskusi meelde jätta inimeste nimesid. Mu aju on nii veider, et ma võin saada kellegagi tuttavaks, eks ju, räägime juttu, kõik on hästi tore, kõik on chill. Aga see hetk, kui ta ütleb mulle oma nime, siis mu ajus käib piip. Siis ma mõtlen, piip. Kas ta ütles mulle just oma nime või saatis mind perse? Ma ei tea, mida vastu öelda ka ju sellisel juhul. See oleks ka nadi, kui keegi ütleks, et mine perse. Ma oleks ma olen Ardo. Väga meeldib. Või siis vastupidi, et keegi, ma olen Kätlinis, mine ise raisk. Täitsa jube. Ma ei tea, mõnikord ei saa inimesi isegi eristada välimuse järgi. Sest teate seda ütlust, et abielupaarid lähevad aja jooksul ühte moodi, ühte nägu, samasuguseks. Ja on tõsi. Keegi on märganud näiteks, et Üllar Jörberg ja tema naine. Tagantpoolt mõlemad Üllar Jörberg. Täiesti putsis. Selles suhtes, venelastel on ikka lihtsam nimedega meelde jätta, sest venelased panevad oma lastele normaalseid vene nimesid, nad ei pane mingid veidrusi venelased. Venelastel on lihtsalt mingi Nikolai, Sergei, Dmitri, eks ju. See on nimevalik on palju ahtram. Sa võiks vabalt minna kuhugi vene kooli mingi 4. klassi tundi ja öelda Anatoli, 10 tüüpes. Siis sa vaataks, et nii suur valik, oi üle, pedofiilide Rootsi laud põhimõtteliselt. Vau! Ja ma ei taha halvasti öelda venelastele, vaata, minu meelest see on just see on ilus. See on ilus, et nad ei häbene, kes nad on. Nad panevad traditsioonilisi nimesid, sest eestlased on viimasel ajal väga veidraks läinud oma laste nimevalikuga. See on ka üks avastus. Ma olin kuskil suguvõsa kokkutulekul, vaata. Siis tuleb noor naisterahvas, tal on poeg kaasas, tuleb laua juurde, et tervist, et võtsin oma poja kaasa, et
tema nimi on Hugobert Robincaesar. Et 6-aastane ja üks nimi iga isakandidaadi kohta. Ja vaatad, et sind ikka üldse ei huvita, et su laps peks hakkab saama selle nime pärast. Nagu miks sa siis juba nii keerulise nime paned, kui sind üldse ei huvita? Pane mingi selline nimi, mis teeb su elu lihtsamaks. Pane selline nimi. Väga hea näide näiteks. Sünnivad kaksikud. Paned nimedeks Pohl 1 ja Pohl 2. See on jumala hea, kui keegi tuleb ütlema, et tead, minu poja nimi on Margus, teda mullu Pohlad. Siis suhted, jah. Nagu tõsi, vaata, me oleme põhimõtteliselt sõitnud üle Türisalu panga debiilsuse merre praegu laste nimede valikuga. Aga kuna Bob Dylan kunagi laulis, et ajad nad on muutumas. See on tõsi, sest mood käib alati ringi ratast. Mis tähendab seda, et järgmine põlvkond tulevad mood jälle nagu tummised, niisugused nagu tõe õigus, niisugused maaeestlase nimed, vaata. Õnne 13 tegelaste nimed tulevad moodi. Ja mõtle, kui tore see saab olema. On tuleviku Eesti perekond, kus on isa, Napoleon Sebastian Tutanhamon Pokemon Caleb. See on tema naine, Kristalis Catherine Jessica Chardonnay Elisee. See on nende poeg, Valdur. Olite suurepärane publik, aitäh, et ära kuulasite, need olid mu naine.